Украина ҫыннисем кӑна мар, унти заводсем те Чӑваш Енре тӗпленесшӗн. Луганск машиностроителӗ 43 предприяти ҫывӑх вӑхӑтра Кӳкеҫре конвейер хутарасшӑн. Кунта кирлӗ оборудование кӳрсе килме тытӑннӑ. Заводпа пӗрле куҫса килнӗ рабочисем те ӗҫе тухма хатӗр. Пулас завод цехӗ кирлӗ мар тимӗр-тӑмӑртан хӑтӑлма тытӑннӑ. Юпа уйӑхӗ тӗлне склад пулнӑ ҫак ҫурта йӗркене кӗртесшӗн, халь ӑна тӗпрен юсаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра урайне сармалла, пӑрӑхсене улӑштармалла. Чи малтанах ҫурт тӑррине юсамалла, вӑл тахҫанах шыв ярать. Тинтерех кунта металл тирпейлемелли ҫӗнӗ йышши икӗ станок кӳрсе килнӗ. Турцире кӑларнӑскерсем хӑйсене ӗҫре аван кӑтартнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем ҫинче детальсем ӑсталама пуҫлаҫҫӗ. Луганскран килнӗ заводӑн ҫӗнӗ ҫулччен пурнӑҫламалли заказсем те пур-ха. Ҫавӑнпа та васкамалла. Унчченхи хӑватпа ӗҫлесе каймашкӑн чикӗри таможньӑра лакса ларнӑ оборудование илсе килмелле. Пурте йӗркеллӗ пулсан заводра тата тепӗр алӑ ӗҫ вырӑнӗ тупӑнмалла. Халӗ кунта Луганск облаҫӗнчен куҫса килнӗ специалистсем кӑна-ха. 23 ҫемье вӑрҫӑран тарса хӑйсен ҫурчӗсене пӑрахсах килнӗ. Тавӑрма та вӗсен ниҫта та вырӑн ҫук. Нушаллӑ ҫынсем нумай вӑхӑт ятарлӑ лагерьсем тӑрӑх ҫӳренӗ. Халӗ вӗсем валли завод хуҫисем Шупашкарта хваттер тара илнӗ. Юлия Калашникова пирӗн республикӑна пӗчӗк хӗрӗпе куҫса килнӗ. Вӗсен хваттерӗнче хальлӗхе икӗ кровать те, тепӗр телевизор. Ҫапах та вӗсем уншӑн та кӑмӑллӑ. Хӑйсен Чӑваш Енри пурнӑҫне вӗсем ҫӗнӗрен пуҫласа ярасшӑн. Лера кунта шкула ҫӳреме пуҫларӗ, амӑшӗ вара часах завода ӗҫе тухма хатӗрленет. Предприятире ӗҫлекенсем валли пурӑнмалли пӳлӗмсем те хатӗрлеҫҫӗ. Часах кунта сӗтел-пукан кӳрмелле, душ кабини вырнаҫтармалла тата хӑтлӑ столовӑй та хутаймалла. Луганскран Шупашкара ятарласа завод поварӗ те куҫса килнӗ. Луганск машиностроительсем тулли хӑватпа чӳк уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫласшӑн. Халӗ ҫӗнӗ завода регистрацилеме кирлӗ документсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл йӗркелӗҫсе каясса иккӗленмест никам та. 20 ҫул Луганск машиностроителӗ 43 завод Раҫҫей валли продукци кӑларнӑ. Халӗ акӑ вӑл пирӗн ҫӗршывӑн пӗр пайӗ пулса тӑчӗ.